eisiau mynd, yn fwy na chic yn fan un. Byddai well da fi roi'n hen yn llon bwced o falwod y mawr. Byddai'n da brocoli, trwy'r dydd, bob dydd, am weddill fy mywyd yn llai o uffer. Does da fi ddim dewis nag se? Mae Hitler wedi gweud. Dad ydy Hitler, a does na neb byth yn gallu newid i feddwl e. Unwaith y bydd e wedi penderfynu rhywbeth. Na hi. Mae Merfyn, fy mrawd mawr, perffaith. 6 troedfedd, gwall melyn, dim spot, a, ond bob diawl o bob dim, yn gallu droi e weithiau. Ond does dy fi ddim gobeith tortoes yn ras y wyddfa. Dad ddechreuodd yng ngalw'n Llinyn Jones. Fe sticiodd yr enw yn yr ysgol gynradd. Ar ôl iddo fe weiddi arna i, am fy olad y ras o iallwy. A Llion Jones, Llinyn Jones, ydw i byth ers ni. Dwi rili ddim eisiau mynd ar y blydi cwrs trydio yma i ryw gwrtwr ar ben rhyw fynydd yng nghanol unman i neu rhyw ddwli awyr agored. Syniad twp os biodd na'n eriod. Syned Racsyn a thrychwrion, Mr Gwion Jones yn ei wyneb, Tex Pex yn ei gefn. Mae da fe gorff fel tarw ar steroids o lwmps yn ei llefydd rhyfedda. A wastod y gwisgo dim byd o'n vest dros i mega chest. Y fe gath y syniad o fyna pawb yn flwyddyn 11 am holidays i ryw gynolfan awyr agored ar gwrs adeiladu cymeriad. Adeiladu flippin cymeriad oedd iawn. Mwy fel hanner lladd ni. Ryw gynwo a dringo a crap fel la. A wath na dim. Dim blinkin teli. Am dryddiau. Byddai'n mynd yn bonkers. Mae'r bws ma. Dwi ar y ffordd i uffer. A does dim troi nôl nawr.